Maya pabengi po kay kayungan, kaluguran kong kapatada parokyano na ning parokyanang San Matias Apostol, karin king indong balen na ning Santo Tomas, Pampanga. Burira ko pong dinan mangaya payamano, ang pong masampatayamano kanitingal doning kay kayong kapag masusyan, king ka na mapulong banwa o 60 anyos, ning kay kayong pamaging metong balayan ng Diyos, metong parokya. Buri ko pong idala ko la rin kay kayong pamisip, ang pong pamigunam, king Salmo 127 or Psalm 127 verse 1. Nga na pong sasabi ng salmong ite, nung inggino aliwayeng menalakad king bale, alang kwenta ing kapagalan at pamagobrada ding manalakad bale. Ingginong Diyos, antabayanan at babanten ing kayang balayan. If the Lord does not build the house, in vain to the builders work. Ngayon pumiras kayo nga na mapulong banwa king parokya, meto nga bageng agkatanda kayo, itang di na nyong maya pa oras de sarili yo, o itang di na nyo lang maya pa oras den kay kayong kapatad magobra king parokya. None, lampas pa kanita, munang dili at baboning sabla, munye kapasalamatan ting Diyos. Huling nung nano kayo ngeni, ampong nanuyen kay kayong parokya ngening kasalukuyan, waman king bunga nening kay kayong pamakipagobra king kasalpantayanan, pero ing Diyos yang aning pakimut king sabla. Ing pamaging parokyanan ng San Matias king kana mapulong banwangeni, ene bunga ning mitong mong pari mundar kay kayo, o ni metong kay kaming paring sinuyo kay kayo kilubdarening banwa, o ni nino man kare hanggang menga biye at menga yango na biye parokyanong meni muna king kay kong parokya at migpakapagal. Waman king deti megilang kasangkapa na muning Ginoo, pero ing Diyos yung pepalakad, ing Diyos yung palakad, ing Diyos yung mamantabe, anya ing Diyos kayangan sukat ibiyeng kapurian at kapasalamatan. Kaya bera kayo pong pasalamat kaniti. Huling ako, bibilang ko mo yung sarili ko anting meging kasangkapanan ng Ginoo, at sana tunepin itang pamangging kasangkapan ko, may kasaw king panyulong yu king kasalpantayanan, lalong-lalo na king kekong kamalayan, kinging Diyos, yang aning panibatan, at penibatan aning sabla, king parokyanang San Matias Apostol. Kaba pong pasalamat kayo king Diyos, sana ipanalangin nyo naman, ing balang metong kay kayo. Tanggapan niyo po sana yung grasya, ating sablang bendisyon, niting masanting ayaldo, at sumulong pang lalo yung kasalpantayanan nyo, king kasopan at lugod ng Diyos amay paya. Dakal pong salamat kay kayo.